Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan saya Eko Saiful Rahman. Nah, di video kali ini saya akan mencoba membahas tentang aktuator. Kita sebagai seorang engineer pasti mengenal komponen-komponen yang termasuk di dalam aktuator. Lalu apa itu aktuator? Aktuator adalah sebuah peralatan mekanis atau maupun elektrik yang menggerakkan atau mengontrol sebuah mekanisme atau sistem. Aktuator diaktifkan oleh lengan mekanik yang biasanya digerakkan oleh motor listrik yang dikendalikan oleh pengontrol otomatis yang diprogram antara yang dikontrol di antara microcontroller. Nah, pada sistem pengendalian kebanyakan sinyal kontrol yang dihasilkan oleh controller tidak cukup kuat. Tidak cukup kuat tuh dayanya. Nah, untuk mendrive plan sehingga diperlukan adanya aktuator. Nah, pada video kali ini saya akan menjelaskan tentang aktuator, termasuk fungsinya dalam sistem pengendalian dan klasifikasi aktuator berdasarkan daya yang dihasilkan. Klasifikasi aktuator itu dibagi menjadi 4. Yang pertama adalah aktuator mekanik, yang kedua ada aktuator listrik, ada aktuator hidrolik, dan ada aktuator pneumatik. Dari sini saya akan mencoba membahas tentang aktuator elektrik. Aktuator elektrik merupakan aktuator yang mempunyai prinsip kerja yang mengubah sinyal elektrik menjadi gerak mekanik. Ada 3 fungsi aktuator. Yang pertama itu adalah aktuator elektrik merupakan aktuator yang mempunyai prinsip kerja yang mengubah sinyal elektrik menjadi gerak mekanik. Lalu yang kedua adalah merupakan komponen penguat penguat dan pengkonversi. Yang ketiga adalah menguatkan sinyal kontrol menjadi sinyal baru dengan daya yang besar dan sesuai dengan daya yang dibutuhkan oleh sistem. Lalu bagaimana prinsip kerja aktuator listrik? Nah, aktuator listrik ini mempunyai koil sebagai penggeraknya, di mana ketika koil mendapat suplai tegangan, maka koil tersebut akan berubah menjadi medan magnet. Nah, medan magnet inilah yang menimbulkan energi listrik untuk dirubah menjadi gerak mekanis. Lalu berikutnya ada jenis-jenis aktuator listrik. Yang pertama adalah solenoid. Nah, solenoid ini adalah merupakan palep katup yang dikendalikan dengan arus listrik baik AC maupun DC. Nah, solenoid ini merupakan palep atau katup yang dikendalikan dengan arus listrik baik AC atau maupun DC melalui kumparan atau solenoid. Nah, solenoid palep ini merupakan elemen kontrol yang paling sering digunakan dalam sistem fluida. Nah, kalau melihat pada gambar di samping, pada gambar ini, prinsip kerja pada solenoid palep yaitu katup listrik yang mempunyai koil sebagai penggeraknya, di mana
Ketika coil merupakan suplai tegangan, maka coil tersebut akan berubah menjadi medan magnet. Nah, sebagai penggerak pada piston pada bagian dalamnya. Ketika piston bertekanan yang berasal dari supply atau service unit, pada saat membuka maka aliran fluida bergerak seperti contoh gambar ini. Lalu apa yang menggerakkan piston tersebut? Itu yang menggerakkan itu adalah sistem kontrol. Yang kedua itu ada motor DC. Nah, pada motor DC ini adalah merupakan suatu mesin yang berfungsi mengubah tenaga listrik arus yang searah menjadi gerak atau energi mekanik. Nah, pada prinsip kerja motor DC, jika terjadi putaran pada kumparan jangkar pada medan magnet, maka akan timbul tegangan gerak listrik atau GGL yang berubah-ubah arah pada setiap setengah putaran. Terus tegangan yang masuk akan membalik pasa tegangan dari gelombang yang mempunyai nilai positif dengan menggunakan komutator. Dengan demikian, arus yang berbalik arah dengan kumparan jangkar yang berputar dalam medan magnet. Nah, berikutnya adalah motor servo. Nah, pada motor servo ini adalah merupakan motor listrik dengan menggunakan sistem closed loop. Nah, sistem tersebut digunakan untuk mengendalikan akselerasi dan kecepatan pada sebuah motor listrik dengan keakuratan yang tinggi. Bisa dilihat pada gambar berikut. Nah, pada gambar berikut terdapat komponen-komponen pada motor servo, diantaranya adalah gearbox, ada potentiometer, ada DC motor, ada kontrol sirkuit. Nah, prinsip kerja motor servo ketika sinyal dalam bentuk PWM atau pulse width modulation diberikan, maka poros motor servo akan bergerak ke posisi yang telah ditargetkan dan berhenti pada posisi tersebut. Nah, serta akan bertahan pada posisi tersebut jika ada kekuatan eksternal yang mencoba memutar atau mengubah posisi tersebut. Maka pada sistem closed loop dari motor servo tersebut akan bekerja dengan mencoba menahan atau melawan kekuatan eksternal tersebut dengan kekuatan internal dari motor servo itu sendiri. Namun motor servo tidak akan mempertahankan posisinya untuk selamanya. Jika sinyal PWM harus diulang sinyal PWM itu harus diulang setiap 20 ms atau milisecond. Nah, agar posisi poros motor servo tetap bertahan pada posisinya. Yang keempat atau yang terakhir adalah motor induktansi AC atau alternating current. Motor listrik AC adalah sebuah motor yang mengubah arus listrik dalam bentuk alternating current
menjadi energi gerak maupun mekanik daripada motor, rotor yang ada di dalamnya. Nah, lalu prinsip kerja dari motor induktansi AC seperti apa? Nah, untuk prinsip kerjanya itu adalah pada motor induktansi AC, motor ini disuplai oleh sebuah sumber AC satu pas. Nah, ketika sumber AC diberikan pada sistem winding dari motor, maka arus itu dapat mengalir pada stator winding. Nah, flux yang dihasilkan oleh sumber AC pada stator winding tersebut disebut sebagai flux utama. Karena munculnya flux utama ini, maka flux medan magnet dapat dihasilkan oleh stator. Berikutnya rotor dan motor tersebut sudah diputar sedikit. Karena rotor berputar, maka dapat dikatakan bahwa konduktor pada rotor bergerak relatif terhadap flux pada stator winding. Akibatnya muncul tegangan GGL atau gaya gerak listrik. Nah, pada konduktor rotor sesuai dengan hukum Faraday. Anggap lagi motor terhubung dengan beban yang dioperasikan, karena motor itu terhubung pada rotor dan terhubungnya rotor dengan beban. Nah, arus yang mengalir pada rotor ini disebut arus rotor. Arus rotor ini juga menghasilkan flux yang dinamakan flux rotor. Nah, interaksi antara kedua flux inilah yang menyebabkan rotor di dalam motor dapat berputar sendiri. Mungkin itu aja yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.